teman-teman. Ini kakak Gun lagi batuk dan pilek teman-teman. Tuh suaranya, loh, suaranya serak teman-teman. Pilek kemarin tuh hujan-hujan. Tapi Cindy kan nggak masuk angin. Coba ngomong kakak Gun ngomong. Ibu. Suaranya kayak gini teman-teman. Kasihan. Udah Mimi obat. Kasihan kalau nggak diberikan jajan. Jajan. Tadi udah Mimi obat tapi belum sembuh. Pijit aja ya, dipijit ya. Dipijit ya. Dipijit-pijit ya. Nggak sembuh nanti periksa dokter aja ya. Hah? Dikit-dikit. Hujan-hujan jadi pilek batuk teman-teman. Nanti teman-teman jangan ikut ya, jangan ikut main hujan-hujanan ya. Tuh. Ikut pakai mantan ya. Nggak Tadi boleh. di HM jeleknya lusa ada yang biru-biru itu ya Bu. Airnya biru gitu loh, ya kan? Ya kayak warna cat. Ya warna. Tapi nggak tahu apa itu. Kalau Penasaran pilek guys. batuk kan jadi nggak sekolah TPA. Nggak tahu. Setiap hari. Setiap hari kenapa? Enggak TPA. TPA, tapi hari Enggak ini TPA. hah? Kok nggak TPA tiap hari ya nggak pinter. Ya kan lagi masuk angin. Makanya Mimi obat, dipijit-pijit. Ya dipijit-pijit itu ya. Ya, dipijit-pijit ya. Ya. Tapi itu yang biru-biru itu aku penasaran loh guys. Penasaran? Penasaran apa pemasaran? Penasaran. Itu kayak pewarna apa ya? Warna biru. Pewarna Sama ini warna sama kakiku ini deh. Yuk pijet yuk, dipijet yuk. Mimi obat udah. Periksa, mau periksa dokter? Mau? Mau nggak? Besok ke puskesmas mau nggak? Kan obatnya nggak pahit kan? Minum Nggak enak. Coba ngomong coba. Loh suaranya serak-serak. Coba ngomong halo teman-teman. Halo teman-teman. Halo kawan. Yang jelas dong ngomongnya. Halo teman-teman. Lu kok kayak gitu? Ngapain Halo gitu? teman-teman. Halo teman-teman. Halo teman-teman. Ngapa? Bisa sini enggak? Coba. Bisa ngapain? Tuh, split. Sini aja deh. Oh. Perutnya tuh olahraga atau apain? Sampai ya. Kalau nali itu biar nggak capek gue gemes aku. Dadah teman-teman. Belum. Kakak Gun mau belum? Kan mau pijit dulu kan? Jadi Temen. Mbah Layak Dadah. Tun Amar kai. Dadah. Dadah. Jangan lupa share dan subscribe di atas sini ya guys. Bye bye. Dadah.